Jarðgöng, sérstaklega þau elstu hér á landi, tengja saman byggðir og svæði með mjög svo ákveðnum og afgerandi hætti. Elstu göngin röfu umtalsverða einangrun. Í þessari þáttaröð verður fjallað fern jarðgöng á Norðurlandi og samfélagsleg áhrif þeirra. Í fyrsta þættinum var kastljósinu beint að elstu göngunum, Strákagöngum, sem tengja Siglufjörð við Skagafjörð. Og nú röðin komin að næst elstu göngunum, Múlagöngum, sem tengja Ólafsfjörð við Eyjafjarðarsvæðið. Við sem sagt fjöllum göngin eftir aldri, þau elstu fyrst, síðan Múlagöng, þar á eftir Héðinsfjarðargöng sem tengja sama Siglufjörð og Ólafsfjörð, Eyðifjörðið Héðinsfjörð og í lokin Vaðlaheiðargöng sem liggja frá Eyjafirði yfir í Hnjóskadal og tengja þannig betur saman Eyjafjarðarsvæðið og Þingeyjarsýslur. Allar ljósmyndir í þessum þætti tók Brynjólfur Sveinsson, kaupmaður og símstöðvarstjóri í Ólafsfirði. Brynjólfur var ötull ljósmyndari. Myndir hans eru nú varðveittar á Minjasafninu á Akureyri. Brynjólfur myndaði sögum og mannlíf í Ólafsfirði stóran hluta síðustu aldar. Múlagöng eru 3,4 kílómetrar að lengd, einbreið og liggja í gegnum Ólafsfjarðarmúla, yst á Tröllaskaga og leystu af hólmi Múlaveginn, mjög svo ótryggan veg og oft á tíðum hættulegan. Göngin voru tekin í notkun í desember 1990 og vígð við hátíðlega athöfn 1. mars 1991. Múlagöng voru afar kærkomin því vegurinn Múlan gat verið hættulegur yfirferðar, ekki bara yfir vetratíman, heldur allan ársins hring. Það var hátíð í bæ göngin voru formlega tekin í notkun og þáverandi forseti Íslands Vigdís Finnbogadóttir var fyrsti gesturinn sem kom til Ólafsfjarðar í gegnum göngin. Frí var gefið á flestum vinnustöðum bæjarins og flaggað var í tilefni dagsins, enda ærin ástæða til, einangrunin var rofin. Göngin kostuðu 1250 milljónir króna á verðlagi þess árs. Múlagöng voru eins og flest jarðgöng á Íslandi umdeild, aðallega vegna kostnaðarins og heimamenn fóru ófáar ferðir suður til Reykjavíkur til þess að þrýsta á framkvæmdir, enda einangraðist Ólafsfjörður oft á tíðum. Hagsmunirnir voru því ríkir í augum heimafólks. Gamli Múlavegurinn var náttúrulega mjög hættulegur og lélegur vegur í raun. Hann var gerður kringum 66 og hann var einn af 3 vegum sem Alþingi vildi gera úrbætt frá. Það var svokölluð óvegaáætlun, það var Ólafsvík-Renni, Ólafsfjarðarmúli og Óshlíðin. Þetta voru vegir sem menn töldu óboðlega og þurfti að fara í aðgerðir á og í tilviki Ólafsfjarðar þá var það Ólafsfjarðargöng. Yfir vetratíman, hversu einangraður var Ólafsfjörður? Í sjálfu sér hefur hann haft þarna samgöngur Múlan eins og takmarkaðar og þær voru. Hættulegu vegur sem þurfti að hreinsa alveg reglulega á hverjum einasta degi. Þannig að jú, það var vegurinn, hann var bara hættulegur og fólk hefur örugglega haft kvíðan út í maganum að vera að fara. Ólafsfjörður tengdist náttúrulega með þessum göngum mjög vel inn í Eyjafjörðinn. Þannig að fyrir en venjulega íbúa þá er náttúrulega verið þetta aðgengi að til dæmis Akureyri og allir þjónustu og verslun og öðru slíku sem þar. Og síðan væntanlega hefur tengst mikið samfélagið í Ólafsfirði og á Dalvík, svona á sveitarstjórnarstiginu, samrekstur á einhverjum málum þar eins og félags- og skólamálum og öðru slíku. Þannig að þetta hefur alveg örugglega breytt miklu fyrir þennan venjulega Ólafsfirðing og sjálfsagt hefur verið eitthvað það að á staðnum hafi orðið tilfærsla á þjónustu frá Ólafsfirði og kannski til Akureyrar. Þótt einangrunin hafi verið rofin á margan hátt með tilkomu ganganna, má líka segja að Múlavegurinn hafi rofið einangrun þrátt fyrir að vera afskaplega varasamur. Lágheiðin frá Ólafsfirði yfir í Fljót í Skagafirði var aðeins fær á sumrin. Múlagöng voru kostnaðarsöm fyrir ríkissjóð enda svokölluð stór framkvæmd. Ég í háskóla í Reykjavík og ég lenti í hópum þar sem það þurfti að færa rök fyrir því hvers vegna ætti að gera göng einhvers staðar norður í landi þar sem örfáar sálir ættu heima, sem kæmist í eina blokk í Breiðholtinu eins og var orðað. Þetta var bara dýrt og allt og dýrt til þess að leggja í þetta að mati fólks og spurði bara, jável, getið þið ekki bara flutt? Er það ekki bara leiðin frekar en að gera þetta? Og auðvitað, í okkar huga er þetta náttúrulega allt annað. Mér fannst þetta alltaf snúast náttúrulega líka mjög mikið öryggi.
öryggi fólks bara að ferðast. Kannski vegna þess að ég hugsaði aldrei svoleiðis að hér myndi fólk ekki búa. Mér var alltaf þótt fýsilegt að ég heima hér, enda flutti ég aftur heim, eftir nám. Göngin í gegnum Ólafsfjarðarmúla voru stærsta mannvirki sinna tegundar í landinu og þau fyrstu í röðinni í sérstakri jarðganga áætlun ríkisins. 130.000 rúmmetrar af föstu bergi voru sprengdir með 200 tonnum af dínamíti í 1.000 sprengingum. Aðdragandinn að gerð ganganna var langur eins og títt þegar gerð jarðganga að ræða á Íslandi. Heimamenn fóru margar ferðirnar suður til þess að þrýsta á gerð ganganna. Já, það voru ótaldar ferðir sem voru farnar og menn komu hingað og þingmenn okkar voru bara mjög ötulir í þessu og náðu, má segja þeir að við náðu þessu loksins í gegn. En það heyrðust úrtölu raddir, þetta var mjög dýrt. Já, þetta var ekki sjálfsagt sko og þetta stóð mjög tæft þarna rétt áður að byrjað og þá var þetta forsætisráðherra sló bara í borðið og sagði þetta skal gert ef við getum orðað svoleiðis og þá var það samþykkt í ríkisstjórninni. Var það svona pólitísk ákvörðun? Já, pólitík ekki, ég veit ekki hvað maður að segja, þetta allt svona pólitískt náttúrulega en ég held nú að menn hafa nú lagst á árarnar allir þingmenn okkar sko, hérna í kjördæminu. Þeir hafa nú allir lagst á árarnar með okkur. Þorsteinn segir að íbúar Ólafsfjarðar hafi fylgst afskaplega vel með framkvæmdum. Já, ég held að það fór ekki að milli mála, menn voru mjög spenntir fyrir þessu og það var náttúrulega fjöldi mann sem kom í bæinn út af göngunum, sko, vinna við þetta og annað slíkt, þannig að það var svolítið líf þá. Hvað breyttist með tilkomu múlaganga? Það náttúrulega þetta gjörbreytir alveg samgöngunum, sko. Múli var náttúrulega lokaður kannski dögunum saman á vikum, en núna komist menn nánast bara þegar þeir vildu til Akureyrar og þetta skapaði náttúrulega bæði aukna verslun við Akureyri og svona menn gátu skotist þarna inn eftir og svo náttúrulega öryggissjónarmið gagnvart sjúkrahúsi og læknisþjónustu og aðra slíkt sko. Þannig að þetta bara opnaði nýja víddir. Anna María Elíasdóttir fluttist til Ólafsfjarðar 1980. Hún segist hafa fundið fyrir einangruninni. Maður fór ekkert bara svona 1-10 til Akureyrar, maður bara þurfti að skoða aðstæður og tékka á veðrinu og svona ánumalaði hann. Og veginn fyrir múlan, hann var illræmdur? Já. Ég fann samt aldrei fyrir og ég var aldrei hrædd í múlan. Það var svo skrítið. Hann var yfirleitt mjög góður og já, mér fannst aldrei óþægilegt að fara múlaveginn. En þegar fólk, ég keyrði þennan veg, svona kannski rigningu eða að vetrarlagi, hafði fólk varan á sér heldurðu? Já, ég held það. Maður var alltaf svona aðeins á kikkinu sko og maður þurfti náttúrulega að fylgjast með líka því að það var oft grjót á veginum og það kom fyrir að maður þurfti að fara út og tína í burtu til að komast ef það voru búið að vera rigningadagar en svo ef maður var búið að vera lengi rigninga þá fór maður ekkert. Maður var ekkert að flækjast bara svona upp á von og óvon. Fannst þér þú stundum vera innilokuð hérna? Nei, ég reyni ekki. Ekki frá þessum tíma þegar maður fer að hugsa tilbaka sko. Það var mjög hátt þjónustustig hérna og verslanir bara töluvert margar og já, það var bara töluvert mikil þjónusta. Þannig að maður þurfti kannski ekki rosalega mikið nema bara svona til þess að breyta til og hafa gaman. Jóna Vilhelmina segir að Ólafsfirðingar hafi búið við einangrun sérstaklega yfir vetratíman sem gati tekst langt fram á vorið. Múlavegurinn var hættulegur. Auðvitað var hann það. Og bara oftar en ekki auðvitað voru menn að leggja sig örugglega í stór hættu við að halda þessum vegi opnum. Þannig að það væru samgöngur í það. Það var ekki hægt að ganga út frá því að væri hægt að komast. Það þurfti kannski að koma veiku fólki, það var ég að vel farið með það sjóleiðina. Þetta var þetta einangra, það er náttúrulega alveg ljóst sko. Það voru örugglega margir dagar sem var ekkert hægt að fara. Ég man alveg eftir til dæmis þegar ég er að klára hér gagnfræðaskóla, tæplega 16 ára, náttúrulega, að við áttum að fara í skólaferðalag
20. og 4. maí og það var ekkert hægt. Við áttum að fara til Akureyrar og þaðan suður því það voru, ég held að það verið 13 flóð í Múlanum. Það var ekkert farið í þetta ferðalag fyrir Hvítasunnu í byrjun júní. Björn Þór Ólafsson, eins og aðri bæjarbúar, fylgdist vel með gangi mála. Hann segir að baráttan fyrir göngunum hafi verið löng og á köflum ströng. Maður heyrði náttúrulega alltaf þessa raddi. Við vorum ekki nema 1200 manns hérna í bænum og maður heyrði það alltaf að það verið að sóa peningum allt og mikið að fara í þessu göng. En ég sem er búinn að lifa það að vera með Múlaveginn, ég lýsi því ekki hvað þetta var mikil bylting. Við margir fluttum hingað 63 og munum þessna eftir þessu hvernig þetta var, hvað við vorum lokuð og það var einstakt alveg þegar Múlavegurinn var opnaður, hvað manni fannst frjálsræði verða mikið, geta skroppi hérna inn fyrir og farið í bíó á Akureyri eða leikhús eða annað þvílíkt, að það var óskaplega mikill munur. En svo náttúrulega voru bara í gleði og sorg í því. Það eru náttúrulega 2 bílslys í Múlanum sem að fórust feðgar og fóru síðan tvíburar og þetta er fólk sem við þekktum mjög vel og þetta voru nemendur mínir meðal annars og þess vegna þessi barátta göngin, hún var mjög mikilvæg að reyna að fá þetta í gegn. Þorsteinn Ásgeirsson segir að líklega geri yngra fólk sér ekki grein fyrir þeim aðstæðum sem voru í Ólafsfirði fyrir göng. Nei, það held ég ekki Það held ég engan veginn Núna er bara opið alla daga, nánast. Það er kannski 1 og 1 dagur sem er lokað. En það er opið alla daga og maður geta farið þetta á milli alveg eins og við vilja En þegar menn eru lokaðir kannski vikum saman þá er það allt annað óöryggið og annað slíkt Þannig ég held að menn gerir sér enga grein fyrir hvað þetta var Hvað þetta gjörbreytti öllu lífi hérna. Tala Ólafsfirðingar ennþá gamla tíman þegar Múlinn var og hét? Já, þetta er það þeir sem voru upp á þeim tíma og svona Já, menn minnast á þetta öðru hvoru svona. Valdimar Steingrímsson starfaði hjá Ólafsfjarðarbæ. Hans hlutverk var meðal annars að ryðja Múlaveginn. Hann sinnti því hlutverki í 10 ár og segist ekki hafa fundið fyrir loftræslu. Hann aðstóðaði því marga á Múlaveginum á starfsferlinum. Heimamenn þekktu Múlan, segir Valdimar. Já, þekktu hann. En það var rosalega mikið hringt hérna. Það var til dæmis að vetrinum ef var eitthvað misjafnt færi eða útlit þá var þegar við vorum að borða hádegismat hérna fjölskyldan þá voru allir til skiptis í símanum að svara. Það var ekki ég einn, við borðuðum til skiptis og svöruðum til skiptis í símanum. Þetta var svona í þó nokkuð mörg ár. Þegar svona vafa dagar komu og þurfti ekki einu sinni til. Og ef mikið rigndi skapaðist hætta á Múlaveginum og Múlavegurinn hefur tekið líf. Valdimar var nokkrum sinnum hætt kominn. Múlinn náði honum ekki en gerði tilraunir til þess. Hann hefur upplifað margt sem hann gleymir seint, líklega aldrei. Ég var að fylgja tæki þarna, við höfðum það nú yfirleitt þannig að ég var nýbúinn að taka við þessu umsjónarstarfi þarna á veginum fyrir Múlan. Og við erum að ljúka mástri, það var veghefill frá Akureyri sem ég var með þá. Og við erum að ljúka þessu og ég er á eftir honum og keyri svona frekar rólega á mér einski sílsvon. Það var ekkert slæmt veður, ekkert þannig En þegar ég keyri fram hjá gili, ákveðnu gili þarna, þannig að kom ekki snjóflóð akkurat úr gilinu og undir bílinn og fleytur honum bara fram af brúninni. Og hann fer svona hálskakt aftur á bak þarna og flegi í ferð og þegar ég komið dálítið niður þá margar bíllengdir þá allt í einu fer kófið allt af og ég sé allt í kringum mig og þá geri ég mig grein fyrir því að grjóturðin er búin að gleypa síðustu leifa snjóflóðsins í sig og það beið ég ekki bóðan, ég bara svipti upp hurðina og steypti mér út og lét mér rúlla. Kreppti mig saman eins og í bolta og lét mér rúlla og
það tókst alveg frábærlega vel. Ég meiddi mig saman ekki neitt. Og svo klifraði ég bara upp og ég heyrði, á meðan ég var að klifra upp, þá heyrði ég í bílnum þegar hann var að skríða niður grjótskauðinn og hann svona datt fram af standberginu. En ég var hólpinn. Þannig að múlinn náði þér ekki þarna í þetta sinn? Nei, það gerði það ekki. Og ekki heldur þegar ég var að, það var nú áður þegar ég var að bjarga vinnufélaga mínum út úr vélinni þar sem hann var kaffærður af stóru snjóflóði. Það kom, hún var nefnilega á botngjöf vélinn og ég gat ekki, og það var ekki hægt að komast að neinu til að draga niður í henni. Þannig ég hvorki heyrði að sá upp hvort það kæmi meira þegar ég var að moka hann út. Sem ég var nú að gera varlega því ég mátti ekki skaðan, sko, því ég var með stunguspaða, því þetta var bara eins og steypa að moka frá honum. Svo þurfti ég að hlaupa þarna 4, 5, 6 skref til hliðar til þess að sjá upp og það í eitt skipti þegar ég að því, þá sé ég mökkin af nýju snjóflóði vera að koma og ég greip náttúrulega, sleppti aldrei skóflunni, ég hljóp og ég var nú spretthlaupari, ég var yngri og ég líti að hafa hlaupið hratt niður á næsta nes fyrir neðan þar sem ég var örgur því ég var með svo mikla strengi daginn eftir. Ég líti að hafa hlaupið mjög hratt. Og það eru einhver verstu augnablik sem ég hef upplifað þegar ég var að horfa á þetta fara því þá hélt ég að félagi minn væri allur en það var nú ekki aldeilis. Þegar síðustu leifarnar af snjóflóðinu voru að dundra frá honum og yfir hann, þá var ég komin upp aftur og þá var ég fljótur að ná honum út. Hann hafði ekkert skaðast af þessu því að lögunin á skaflinu var svo brött svona að það bara fór allt fram af að sára lítið sem fór hann í grifina sem ég var búin að grafa. Ég náði honum þannig og svo fór ég með hann til læknis. Björn Þór rifjar upp sögu af því þegar bjarga þurfti fólki sem festist í Múlanum vegna snjóflóða. Öll gilin í Múlanum fylltust í kjölfar snjóflóða. Björgun settum að köllu út, það voru menn fastir í Hámúlanum og vitlaust veður hérna og við vorum fengnir hérna nokkri skíðamenn, úrval skíðamanna í bænum til þess að fara og ná í þetta fólk. Því ekki var hægt að gera neitt öðruvísi og þegar við komum út út fyrir Brimnes sem er Ystibæri hérna, þá veðrið svo vitlaust og ég sé bara við strákuna við förum ekki lengra og við förum í bæinn. Og hérna, þá er talstöðar samband á milli þessa bíls og þá byrja þeir sem eru í bílnum að tala hvað þessum anskoti miklu aumingi. Þá þykist þeir í björgunarsveit og annað því að koma ekki. Svo lagði nú veðrið þannig að við fórum strax morgunin og birti, þá fórum við að staðan á þessa menn. Og það hefði engin okkar þessum 7-8 manna hópi komist lifandi úr þessari svaðalför. Það voru stór snjóflóð í hverju einasta gili og þegar við vorum að skríða tilbaka með þetta fólk sem var svona yfir stæðstu snjóflóðin, þá sagði einn ég verð að biðjast fyrir núna og því ég sagði í gær. En svona var þetta bara. Jóna Vilhelmína man vel eftir því þegar hún ók í gegnum Múlagöngin í fyrsta sinn. Hún var þá í jólafríinu árið 1990. Það var í desember á síðasta ári mínu í háskólanum. Þá kem ég heim í jólafrí og þetta nú á þeim tíma sem það var beint flug milli Ólafsfjarðar og Reykjavíkur. Og það var auðvitað mikill lúxus fyrir okkur sem vorum að fara á milli að geta flogið beint heim. Það þurfi ekki að fara á Akureyri og fara svo að keyra hérna út eftir. Og ég hefði komið með beinuflugið þennan dag og það var mjög spennandi að fara svo kvöldið og keyra gegn göngin. Og þetta var bara svona næstu því eins og einhver svona höll fannst mann að keyra inn í og því líkt bara koni gegn. Og það var ekkert verið að fara neitt nema bara í gegn til þess að prófa. Fá að sjá hvernig það væri. Vegna þess að þarna var fólk farið að keyra gegn, það var náttúrulega ekki, þau höfðu ekki verið vígð þarna formlega Ég held að það hef ekki gerst fyrir en eftir áramót 91. Móðir Jónu Vilhelmínu var ljósmóðir í Ólafsfirði. Hér var oft læknislaust og hún náttúrulega sinnti svo sem ýmsum verkum og var oft ein í sínu starfi. Og ég veit alveg dæmið þess að það þurfti auðvitað að flytja konur. En eins og maður segir sem betur fer þá var hún afar lánsöm í raun og veru að ekkert verra gerðist en það er auðvitað verra að vita það að það væri ekki hægt að komast neitt.
það var bara að bjarga sér. Þó við hefðum lækni hérna, þá var það kannski ekkit nóg, því að ef eitthvað brátt bara að þá tók það þó ekki nema þetta að fara 45 mínútur með Akureyri í staðin fyrir að vera kannski í vondum veðrum að þurfa að fara með jafnvel ítu eða snjóruðnistæki á undan sjúkrabíl ef það þurfti að koma mannesku í læknishjálp í Hvelli. Anna María var barnshafandi, áætluð fæðing var í mars. Hún brá á þá ráð að yfirgefa heimabyggð, Ólafsfjörð, með góðum fyrirvara. Hún treysti sem sagt ekki að múlin yrði fær þegar að fæðingu kæmi. Á þessum tíma voru göngin sem sagt ekki komin til sögunar. Ég fór vestur í Húnavatnssýslu í byrjun febrúar þó ég fekk 8 barn fyrir í mars. Þannig að ég var alveg í mánuði í burtu og kom svo ekki heim fyrir í apríl. Hér var bara þannig ástand, sko, að því maður var að eiga barn vetur og þá var þetta bara ekkert annað í boði. Nema maður vildi taka sensinn og þetta gerðu konur það og tala ekki ef þær voru búin að eiga fleiri börn og allt hafði gengið eðlilega fyrir sig og börn fættust bara hérna í heimahúsum og það var svo sem ekkert að því. Ef þetta var ekkert sem að voði yfir en maður veit aldrei. Ég held að enginn gleymi því þegar í fyrsta skipti okkur var lykt að fara í gegn og þegar maður kom í opið hinum megin og sá í Eyjafjörðinn. Það er ógleymanlegt alveg. Já, ógleymanlegt og sjálfsagt eru margir sama sinnis. Björn Þór og eiginkona hans eiga 3 börn. 2 þeirra eru bara fætt hér í húsinu en eitt var fætt á Akureyri og ég ætla nú að við ætlum að komast sem fyrst heim og ég fór að náði í konu áttum bronkójeppa og við komumst í Hámúlan, þá stoppaði allt saman, þá hafði fallið smá snjóflóð og annað þvílíkt og við vorum þarna einangur og ef ég hefði ekki, áður fórum frá Dalvík, ef ég hefði ekki talað við föður minn og sagt við varum á leiðinni, þá veit ég hvernig hefði verið, við vorum með unga barn, nýfætt barn í bílnum og rokurnar voru svo hrikalega þarna. Ég fór út með skóflu og reyndi að moka og það bara fauk jafnóðum í og mikið létti þegar loksins eftirlitsmaðurinn kom á stærri bíl og hjálpaði okkur í bæinn. Þetta voru ótrúlega lífsreynsla. Múlagöngin eru á margan hátt barnsins tíma, einbreið til dæmis. En þegar þau voru tekin í notkun var lítið eða ekkert rætt að betra hefði nú verið að hafa þau tvíbreið. Efst í huga bæjarbúa var að einangrunin var rofin. Hættulegur múlavegur var ekki lengur faratálmi. Fyrstu árin það mátti ekki ryðja vetrinum veginn nema einu sinni í viku og það náttúrulega gat lokast strax á sama sólarhringnum. Gat gert það og það var langt að bíða eftir næsta skipti sem kannski tók 2-3 daga að vinna. Þetta var rosalega baráttu alltaf við alla hluti, veðráttuna og svo reglurnar líka sem maður þurfti að fara eftir. Það var mörgum erfitt að bíða eftir því. En svo urðu það nú svona. Svo var þetta nú með árunum, þá mátti nú ryðja þetta oftar og þá rættist nú aðeins úr þessu. En sama þetta voru alltaf miklir erfiðleikar og mikil tvísýna hvaða endist lengi. Jóna Vilhelmína segir erfitt að meta til fulls samfélagsleg áhrif múlaganga en þau séu mikil og jákvæð. Já, það er engin spurning. Ég bara ekkert viss að fólk léti bjóða sér í dag að keyra þennan veg. Þótt Björn Þór sé ekki hagfræðingur, segist hann auðveldlega geta reiknað út að múlagöngin séu þjóðhagslega hagkvæm. Það er ekki vaður fyrir, þó að það hafi fækkað mjög hérna í bænum, við erum konið bara rétt rúmlega 800, við vorum 1200 á þessu tíma og þó að það væri alltaf mjög mikil útgerð hérna. Ólafsfjörður var á tímabili stærsti útgerðarbær á Norðurlandi í bolfiskveiðum og áttum 3 togara hérna og hvað eina, samt fækkaði. Og það voru sjálfsagt samgöngunar sem höfðu áhrif. Þannig að göngin hafa skilað sínu? Já, þau hafa gert það og meir en það.
Þó að fólksfjölgun hafi orðið þá mannlífið allt betra og öruggara með þessu. Ég held að þetta bara skipt öllu máli og þau máttu alls ekki vera seinna á ferðinni, alls ekki. Þannig að ég held að þetta hafi bara haft allt að segja með lífsgæðin hérna. Og Þorsteinn á sama máli, án gangana væri staðan í Ólafsfirði allt önnur og þyngri. Já, ég heldur að það væri svona ansi erfiðar, sko, menn sætta sig ekkit núna, sætta með sig ekkit við innilokun og þannig að það bara, maður gerir sig enga grein fyrir hvað væri ef það væri ekki, sko. Í næsta þætti verður kastljósinu beint að Héðinsfjarðargöngum sem tengja saman Siglufjörð og Ólafsfjörð Eyðifjörðinn Héðinsfjörð.